¡Salvemos el bosque! ¡Al ataque! ¡Tomate! ¡Te atrapé! ¡Te mojaste! Sí. Ya estoy seca. ¿A que no mataban? ¿Cleo? No netas. ¡Ay! ¡Emboscada! ¡Ataque! Ajá, ya verán. ¡Vamos al agua a llenarlo! ¡El lago! ¿Dónde está? ¿Qué está pasando? ¡Esto debería ser verde! ¡Evo, que está enfermo! ¡Claro! ¡Eso es! ¡Sí! ¡Es hora de jugar! ¡Rápido, mi mochipanda! Mapa del bosque. Sombrero. Y lupa. Vamos a salvar al bosque. Algo o alguien se está llevando el agua del bosque. Vamos a averiguar quién es y a detenerlo. A investigar. Tiene que haber algo. Una pista o una huella que no vemos. ¡Oh! ¡Mira! ¡Una huella! ¡Qué grande! Se ve aunque no uses la lupa. ¡Más! ¿De quién serán? Preparando escaneo. Según mi base de datos, la huella pertenece a un monstruo muy grande y sediento. ¡Ay! ¡Hay un monstruo en el bosque! ¡Hay un monstruo en el bosque! ¡Ay! ¡Ah! ¡Es el monstruo roba agua! ¡No toques a nuestra hermana! ¡No! ¿Por qué te asustas? ¿El monstruo eres tú? ¿Te gusta? Es deliciosa. ¡Ja! Me pareces conocido. ¿Acaso conoces al Yeti? Dice que es pie grande y el Yeti es su primo. Parece que tú no eres el ladrón de agua. ¡Ah! Por eso todo se está secando. Nosotros lo destaparemos. Ser guardabosques es genial.
¡Ay! ¡El lago está precioso! ¡Salvamos el bosque! ¡Sí! Hoy fue un día genial. Y lo mejor es que ya sé lo que quiero ser de grande. ¡Guardabosques!